kõigile ka minu poolt. Rõõm teid siin näha ja nii palju head on juba olnud ja nii palju head Jumala sõna on juba olnud. Me oleme kuulnud piiblist. Aga minu teema täna on usutest, on minu jutluse pealkiri ja see teema on olnud mul juba südames umbes 6 aega. Olen mõtisklenud selle teemal ja tahaksin siis, olen mõned slaidid ka pannud sinna, siis Reesa vist pani sinna üles, et eks ma siis ütlen, kui neid saab vahetada. Aga ma tahtsin alustada kõigepealt sellega, et kas te olete õnnelikud, et te olete elus? Teate, mina olen viimase nädala jooksul päris palju näinud, kuidas noored inimesed surevad vähki. Ja siis ma olen küll mõelnud, et väiksed lapsed jäävad maha, mehed jäävad maha. Milline traagika, milline valu. Ja siis ma mõtlen, et ka meie keskel, meie koguduse keskel on olnud vähihaigeid, aga Jumal on nad tervendanud. Et kas te olete õnnelikud, et kõik oleme siis olnud vähis või ei ole, et me oleme elus, me oleme terved, et me võime olla tänulikud Jumalale. Et Jumalal on meiega veel üks plaan, miks ta ei ole meid siit maailmast ära võtnud. Ta tahab kasutada meid, ta on meid tervendanud üle loomulikult. Ta on teinud suuri imesid meie elus, kuulnud meie palveid. Ta on elav Jumal ja täna laulsime, et meie Jumal on nii suur, ta on kõik võimas, ükski asi ei ole talle võimatu. Ja tahan siis alustuseks lugeda teile kirjakoha Danieli raamatust 3. peatükist ja salmid 1-30 ja võtame selle aja, et lugeda Jumala sõna. 3 meest tulises ahjus. Kuningas Nebukadnetsar laskis valmistada kuldkuju, mille kõrgus oli 60 küünart ja laius 6 küünart. Ta laskis selle püstitada Tuura orgu Paabelimaal. Ja kuningas Nebukadnetsar käskis kokku kutsuda asehaldurid, ülemad ja maavalitsejad, nõunikud, varahoidjad, kohtunikud, korravalvurid ja kõik linna ametikandjad, et need tuleksid pühitsema kuju, mille kuningas Nebukadnetsar oli lasknud püstitada. Siis kogunesid asehaldurid, ülemad ja maavalitsejad, nõunikud, varahoidjad, kohtunikud, korravalvurid ja kõik linna ametikandjad pühitsema kuju, mille kuningas Nebukadnetsar oli lasknud püstitada. Nad asetusid kuju ette, mille Nebukadnetsar oli püstitanud ja hüüdja hüüdis valjusti. Teid, rahvad, suguvõsad ja keeled kästakse, niipea kui te kuulete sarvede, vilede, kannelde, harfide, naablite, torupillide ja igasugu mänguriistade häält, heitke maha ja kummardage kuldkuju, mille kuningas Nebukadnetsar on püstitanud. Aga kes ei heida maha ega kummarda, see heidetakse otsekohe tulisesse ahju. Seepärast, niipea kui kuuldi sarvede, vilede, kannelde, harfide, naablite, torupillide, igasugu mänguriistade häält, heitsid kõik rahvad, suguvõsad ja keeled maha ja kummardasid kuldkuju, mille kuningas Nebukadnetsar oli lasknud püstitada. Seepeale astus otsekohe esile kaldaja mehi ja need süüdistasid juute. Nad hakkasid rääkima ja ütlesid kuningas Nebukadnetsarile: Kuningas elagu igavesti. Sina, kuningas, oled andnud käsu, et igaüks, kes kuuleb sarvede, vilede, kannelde, harfide, naablite ja torupillide, igasugu mänguriistade häält, peab heitma maha ja kummardama kuldkuju. Aga kes ei heida maha ega kummarda, see heidetakse tulisesse ahju. On olemas Juuda mehed, keda sa oled pannud valitsema Paabeli maakonna üle, Sadrak, Mesak ja Abednego. Need mehed ei hooli sinust, kuningas. Nad ei teeni sinu jumalaid ega kummarda kuldkuju, mille sa oled lasknud püstitada. Siis käskis vihane ja raevunud Nebukadnetsar tuua Sadraki, Mesaki ja Abednego ja need mehed toodi kuninga ette. Nebukadnetsar hakkas rääkima ja ütles neile: Kas see on tõsi, Sadrak, Mesak ja Abednego, et teie ei teeni mu jumalaid ega kummarda kuldkuju, mille ma olen lasknud püstitada? Kui te nüüd otsekohe, kui te kuulete sarvede, vilede, kannelde, harfide, naablite, torupillide ja igasugu mänguriistade häält, olete valmis maha heitma ja kummardama kuju, mille ma olen lasknud valmistada, siis on see hea. Aga kui te ei kummarda, siis heidetakse teid otsekohe tulisesse ahju. Ja kes oleks see Jumal, kes teid päästaks minu käest? Sadrak, Mesak ja Abednego kossid ning ütlesid kuningale: Nebukadnetsar, selle peale pole meil tarvis sulle vastata sõnagi.
kui see peab olema, võib meie Jumal, keda me teenime, meid päästa. Ta päästab meid tulisest ahjust ja sinu käest, oh kuningas. Aga kui mitte, siis olgu sul teada, kuningas, et meie ei teeni su jumalaid ega kummarda kuldkuju, mille sa oled lasknud püstitada. Siis Nebukadnetsar vihastas ja ta näojume muutus Sadraki, Meesaki ja Abednego pärast. Ta käskis ahju kütta 7 korda rohkem kui tavaliselt. Ja ta käskis mõningaid tugevaid mehi oma sõjaväes siduda Sadrak, Meesak ja Abednego kinni, et heita nad tulisesse ahju. Siis seoti mehed kinni ning heideti tulisesse ahju koos nende kuubede, pükste, mütside ja muude riietega. Et kuninga käsk oli vali ja ahi oli ülemäära köetud, siis tappis tuleleek need mehed, kes Sadraki, Meesaki ja Abednego sinna viisid. Aga need 3 meest, Sadrak, Meesak ja Abednego, langesid seotuina tulisesse ahju. Siis kuningas Nebukadnetsar ehmus ja tõusis kähku üles, kostis ja ütles oma nõuandjaile: eks me heitnud 3 seotud meest tulle. Nad kostsid ja ütlesid kuningale: tõepoolest, kuningas. Tema kostis ja ütles: vaata, ma näen 4 meest vabalt tules käivat, neil pole midagi viga. 4. aga on välimuselt jumalate poja sarnane. Siis Nebukadnetsar läks tulise ahju ukse juurde, hakkas rääkima ja ütles: Sadrak, Meesak ja Abednego, kõrgeima jumala sulased, astuge välja ja tulge siia. Siis tulid Sadrak, Meesak ja Abednego tulest välja. Ja asehaldurid, ülemad ja maavalitsejad ja kuninga nõuandjad kogunesid ning nägid, et tuli ei olnud saanud võimust nende meeste ihu üle. Neil ei olnud juuksed peas kõrbenud, nende kuued ei olnud muutnud värvi ja neil ei olnud külge hakanud kõrbelõhna. Nebukadnetsar kostis ja ütles: kiidetud olgu Sadraki, Meesaki ja Abednego Jumal, kes läkitas oma ingli ja päästis oma sulased, kes lootsid tema peale ja astusid üle kuninga käsust. Nad andsid pigem ära oma ihu, kui et teenida ja kummardada mõnda muud jumalat peale nende oma jumala. Nüüd antakse minu poolt käsk, et igaüks, olgu mis tahes rahvast, suguvõsast ja keelest, kes kõneleb häbematult Sadraki, Meesaki ja Abednego Jumala kohta, raiutakse tükkideks ja tema koda tehakse rusuks, sest ei ole muud jumalat, kes suudaks nõnda päästa. Siis kuningas andis Sadrakile, Meesakile ja Abednegole Paabeli linnas hea põlve. Selline lugu meie piiblites. Need noormehed, kes olid pandud valitsema erinevate valdkondade ja maakondade üle, olid siis juudi vangid, kes olid noorte teismeliste poistena pagendatud Iisraelist ära Paabelimaale, võõrale maale. Need olid küüditatud tänapäevases mõistes. Kuningas oli käskinud juutide kõrgema kihi hulgas tuua selliseid tarku noormehi. Nad olid välja valitud ja ära pagendatud, oma vanematest eraldatud, kui nad võisid olla sellised 15–17 aastat vanad. Ja mis siis sai, kui nad viidi? Kõigepealt neid valmistati mitu aastat ette seal Paabelimaal. Ja juba siis kõik see, mida nad olid Iisraelis õppinud oma Jumala kohta, oma perekondades, kõik see kandis neid kogu järgmise tulevase elu. Ja nad ei söönud kuninga toitu, vaid palusid endale eraldi toitu. Nad hoidsid kinni oma Jumala seadustest ja teenisid ka seal võõra rahva hulgas oma Jumalat igal päeval. Ja nii on ka meiega, et kõik see, mida me oleme Jumala kohta õppinud, ühel päeval tuleb Jumala test meile. Igale kristlasele tuleb usutest. Nii nagu me käime koolis ja tulevad meile kontrolltööd ja erinevad testid, nii tulevad ka igale kristlasele usutestid. Aga kuidas võis olla selline tugev usk neil, et mis jäi püsima? See ei ole usk, mis käib ainult pühapäeviti kirikus. See usk ei pruugi jätta meid sellises usutestis lõpuni ustavaks, vaid see on igapäevane, nii nagu öeldi, et nad teenisid teda päeval ja ööl, et nad olid oma Jumala sulased, see tähendab, et nad käisid iga päev koos Jumalaga. Ja kui me läheksime mõned peatükid edasi, me täna sinna ei lähe, siis me näeme, et oli ka 4. Daniel, kes oli pagendatud juutide hulgast.
Daniel oli tõstetud nendest veel kõrgemale positsioonile kuningas Nebukadnetsari kuninga õukonnas, siis ka Danielil tuli selline usutest, kus ta visati lõvide auku selle eest, et ta palvetas Jumala poole. Ja kui ta ka teadis, et selline seadus on välja antud, siis ta ikka ei lõpetanud, vaid tegi ikka seda, mida ta oli harjunud tegema, kuidas ta oli harjunud oma Jumalat teenima. Et kas sinu elus on olnud usutestid? Kas sinu usk on juba proovile pandud? Kui meil on koolis või need kontrolltööd või testid, kui me neid läbi ei saa, saame halva hinde, siis pannakse saad järgi teha uuesti selle töö. Ja kui ikka ebaõnnestud ja väga paljudes õppeainetes, siis juhtub nii, et jääd võib-olla klassikursust ka kordama. Ma arvan, et ka vaimulikus elus võivad meil olla sellised testid, et meid kasvatatakse, meid õpetatakse ja pannakse proovile. Ja kui me mõtleme ka Iisraeli rahva peale, kes tuli Egiptusest välja ja rändas läbi kõrbe 40 aastat tõotatud maa poole, siis ka 40 aasta jooksul olid ka neil väga suured usutestid. Ja me jõuame siis, et uskliku inimese elus võib olla väga palju erinevaid usuteste ja ma paluks, et Urmas paneks siis järgmisel slaidi. Nii et esimene on siis kannatus ja raskused ja tagakius usu pärast. Võiks olla see esimene kategooria. Me näeme siin, seda juhtus Danielile, tema sõpradele siin Danieli raamatus, aga Vanas Testamendis me teame, et juhtus ka Hiopile. Need võivad olla meie elus haigus, lein, vaesus, ebaõnnestumised või üksindus. Ja tavaliselt on kannatuse ja raskustega ka usalduse test, et kas usk jääb püsima siis ka, kui elu on raske. Ja nii nagu mainisin, et Hiobil oli seda, Abrahamil oli seda ja oli Taaveti elus, oli Joosepi elus neid kannatusi ja raskusi. Ja võin ka oma elust öelda, et olen läinud läbi elus erinevatest usutestidest, aga võib-olla siis, mida küpsemaks me saame Kristuses, mida siis sügavamale tahame minna või mida rohkem vastutust võtame, seda kangemaks lähevad ka testid meie elus tavaliselt. Et selge on see, et kui lapsed on, siis neil on ühed testid sõnakuulmises ja kui nad on täiskasvanud, on natuke teised. Ja minu elus oli selline võib-olla tõsistem katsumuste periood, hakkas aastal 2018. Olen koguduses ühest ja teisest asjast ka tunnistanud, aga võib-olla siin lühikokkuvõte, et minu elus algas selline väga keeruline periood siis sellega, et minu isa, onu ja minu vanaema kõik põlesid korterisse sisse korraga. Ja ma teadsin, et see on nagu ka selline hingevaenlase rünnak isiklikult minu vastu. Ja need olid kallid inimesed, kelle eest ma olin väga palju aastakümneid palvetanud. Ja sellele järgnes mõned aastad hiljem minu abikaasa vähk. Siis oli meil vahepeal autoõnnetus, kus me oleksime kõik perega kaotanud elu, aga Jumal tõi meid sealt välja nii, et me jäime kõik puutumata ja terveks ainult auto hävis. Siis järgnes sellele järgmine test, oli Reesa just saanud emaks ja vähk, parandamatu vähk, 4. staadium. Siis jõudsime sellest läbi tulla, siis tuli Urmasel järgmine autoõnnetus. Ühesõnaga, kui sa oled ise selle perioodi, sest seda ei saagi kellelegi teisele ümber rääkida, sa tajud seda, et see ei ole midagi loomulikku, et see on üleloomulik, et need asjad tabavad sind kogu aeg. Ja sellel talvel ma kogesin seda, et mõtlesin mõned päevad, et oi, on päris tükk aega, on nii tore rahulik, et Reesa sünnitas jaanuari lõpus tütre, et milline võimas Jumal on tervendanud Reesa ja nüüd ta sai veel uue lapse ja et nüüd on vist läbi see, kui siis 8 päeva hiljem oli meil kodus tulekahju. Ja me oleksime kaotanud kogu maja, kui
meie armas koer ei oleks jäänud sinna katlaruumi ohvriks ja tänu sellele oli see uks kinni, aga tuli ei levinud kogu tervesse majja. Nii et need on jätkuvad, nii kaua kui sa oled Jumala riigi asjade eest võitlemas, siis need usutestid on su elus. Aga need ei saa heidutada, sest Jumala kaitse ja vari on meie elu üle suurem kui miski muu. Ma tean usklikke, kes ei ole olnud usus väga vanad ja keda sellised testid, kui nende lähedaste hulgas hakkavad õnnetused juhtuma, on tagasi tõmmanud see ja nad on tõmbunud tagasi Jumala riigi tööst. Sellepärast, et need on tavaliselt väga keerulised kanda. Et kui me vaatame ka ajalugu, vaatame kas või Hiobi elu Vanas Testamendis, me nägime, et ta kaotas kõik oma vara, oma pereliikmed, kõik surid. Ja siis ta jäi veel ise ka haigeks. Aga õnneks Hiobi raamat paljastab meile selle, et paljud usklikud on ka mõelnud, et kus see Jumal on, et Jumal ei kaitse, et Jumal ongi saatnud need kannatused. Aga Hiobi raamat paljastab meile, mis toimub vaimumaailmas. Kahjuks Hiob ise seda tollel korral ei teadnud. Ja ta näitab, et see on tegelikult hingevaenlane, kes toob need, aga Jumalal on kontroll ja ilma Jumala teadmata ei sünni meie elus mitte ükski asi. Isegi ükski õnnetus ei tule ilma Jumala teadmata. Ja mina olen täiesti veendunud, et kui Jumal laseb mingi õnnetuse meie ellu juhtuda, tema laste ellu, siis Jumal on nii veendunud selles, et meie ei loobu temast, et me oleme ustavad, et näidata hingevaenlasele, et ükspuha, mis juhtub, selle Jumala lapse süda on minus kinni. Nii et Abraham samamoodi, kui ta oli saanud oma tõotuse 25 aastat hiljem, ütles Jumal, et nüüd mine ja ohverda oma poeg. Tegelikult Jumal ei tahtnud tema poega, aga see oli test, mis on sinu südames. Läheme järgmise slaidi juurde, see on siis kannatlikkus ja ootamine võivad olla ka meile testiks. Eriti raske on see tänapäeva inimestele, kes on harjunud heaoluga ja me oleme harjunud kõike ja ruttu saama, aga mõnikord ei tule vastused kiiresti ja muutused kiiresti. Nii nagu ma mainisin Abrahami, sellest päevast, kui Jumal andis talle tõotuse, et ta saab poja, et ta saab paljude rahvaste isaks, ja tal ei olnud tollel hetkel ühtegi last ja ta oli 75-aastane. Siis, kui talle esimene laps sündis, siis ta oli ju 100-aastane. 25 aastat ootamist. Ja me teame seda ka, et Abraham läks vahepeal inimlikule teele ega jõudnud ära oodata seda Jumala tõotuse täitumist ja sai vahepeal Iismaeli. Aga Jumal seisis oma tõotuse taga ka. Nii et vahest saab meile testiks olema see, et oodata kannatlikult midagi. Ja ma usun, et ka meie kogudust on sellega väga palju proovile pandud, et oma ruumide eest oleme palvetanud kõik need 12 aastat siin juba, kuigi me oleme 14 tööd teinud, aga umbes 12 aastat me oleme ruumide pärast palvetanud. Nii et ma arvan, et Jumala käes ei ole need lahendused teha, aga mõnikord meie kannatlikkus ja usk ja ootamine pannakse proovile. Vahest on ka suhete valdkond selline või mingid meie eluolukorrad, mis nõuavad ootamist. Me tahaksime kiiremini, et need laheneksid. Me tahaksime kiiremini, et inimesed muutuksid, et olukorrad laheneksid, aga meil on väga palju vaja kannatlikkust. 2 Korintuse 5:7 ütleb meile, et me käime usus ja mitte nägemises. Kui Jumal on sulle mingi tõotuse andnud, kõnetanud sind, siis hoia ennast usus ja ära vaata olukordade peale. Rooma 5:3 ma loeksin ka ette siin, ütleb meile nii, et aga mitte ainult sellest, vaid me kiitleme ka viletsusest, teades, et viletsus toob kannatlikkuse, kannatlikkus läbikatsutuse, läbikatsutus lootuse. Et me oleme kõik inimesed enamasti kärsitu loomuga. Kui me palvetame 1 korra, 2 korda, võib-olla rohkem, aga millal see vastus siis tuleb? Et need viletsused, kui meil ei vastata, kui meil on raske ja keeruline,
siis hoides ennast jätkuvalt Jumala tõotustel, see kannatlikkus kasvab meie sees. Ja me saame läbi katsutud, on siin öeldud, ja kui me oleme läbi katsutud, siis meie südames on suur lootus Jumala peale. Me kasvame Jumala tundmises, me kasvame Jumala usaldamises nende läbi. Kolmas valdkond, kus me võime olla testitud, on meie kiusatused. Ja kiusatused võivad olla ahnus, see võib olla viha meie sees, uhkus, sõltuvused erinevad, truudusetus, võimu või rahaiha. Ja loeksime kiusatuste kohta, mida ütleb Jumala sõna Jakobuse kirjas 1. peatükis ja salmides 2-4. Pidage seda lausa rõõmuks, mu vennad ja õed, kui te satute mitmesugustesse kiusatustesse. Kuna te teate, et teie usu läbikatsumine teeb teid kannatlikuks. Aga kannatlikkus olgu täiuslik, et te oleksite täiuslikud ja terviklikud, ega oleks teis midagi vajaka. Ühesõnaga, peaksime pidama rõõmuks, kui satume kiusatustesse. Ma ei usu ükski, et meist oleks väga rõõmsad olnud, kui me kiusatustes oleme. See on ikka päris keeruline. Ja salmides 13, ma loen juba 12 kuni siis 15. Õnnis on mees, kes peab vastu kiusatuses, sest kui ta on läbi katsutud, siis ta saab pärjaks elu, mille issand on tõotanud neile, kes teda armastavad. Ärgu kiusatav öelgu, Jumal kiusab mind, sest Jumalat ei saa kiusata kurjaga, tema ise ei kiusa kedagi. Pigem on nii, et igaüht kiusab ta enese himu, ahvatledes ja peibutades. Kui seejärel himu on viljastunud, toob ta ilmale patu, aga täideviidud patt sünnitab surma. Minu meelest on sellest kirjakohast üks kõige tähtsam asi meie südame soppi jätta, et Jumal ei kiusa kedagi. Kui sa oled kiusatustes, ära iial süüdista Jumalat. Jumal ei kiusa kedagi. Vastupidi, tema on see, kes annab sulle jõudu läbi minna sellest kiusatusest. Sa võid hüüda tema poole. Ja milles siis seisneb see test, kui meil on kõik need kiusatused, mis siin on loetud ja võib-olla veel muud ka? See seisneb tavaliselt sellest, et kas inimene jääb oma moraalile truuks. Kui me mõtleme nende inimeste peale, kes siin on piiblitegelased alt välja toodud, Joosep, Taavet, me teame, et Joosepil oli suur kiusatus, kus Potifari naine tahtis temaga abielu rikkuda. Ja Joosep põgenes sellest olukorrast, põgenes, et jääda ustavaks Jumalale. Me teame Taavetit, kes andis alla sellele kiusatusele, rikkus abielu Patsebaga ja mõrvas Patseba mehe. Me teame Jeesust, kes oli kõrbekiusatuses ja kes vastas Jumala sõnaga kõikidele inimkiusatustüüpidele, rahale ja võimule ja toidule ja mis iganes võib meile saada kiusatuseks. Jeesus oli eeskuju, kuidas ta võitis kõrbes kiusatused Jumala sõnaga vastates. Nii et me võime näha seda, et kiusatusele võib alla jääda ja kiusatusest võib Jumala abiga ka välja tulla. Välja saab tulla, kui me kõnnime koos Jumalaga, kui me hüüame nendes raskustes Jumala poole appi, kui me otsime teda, kui me tahame tegelikult olla puhtad, jääda oma moraali nõudmistele ja põhimõtetele truuks. 2. Peetruse 2:9 ütleb, et nii oskab issand küll Jumala kartlike kiusatusest välja kiskuda. Kas pole lohutav, et Jumal oskab meid kiusatusest välja kiskuda? Jumal näeb meie kiusatusi, Jumal näeb meie raskusi, millega me võitleme ja temal on see oskus ja võime. Meie peame ainult alanduma, tunnistama oma nõrkusi, alanduma Jumala vägeva käe alla. Hebra 2:18 ütleb meile, et seetõttu, et Jeesus ise on kannatanud kiusatuna, võib ta aidata neid, keda kiusatakse. Jeesus elas siin maa peal 100% inimesena ka ja tal ei ole ükski kiusatus võõras. Ja sellepärast, et ta kannatas ka kiusatuna, kuigi ilma pattu tegemata, siis Jeesus mõistab,
Ükski sinu kiusatus ei ole Jeesusele võõras. Sa võid alati minna Jeesuse juurde, ta nagunii näeb, mis on su südames ja tunnistada ja jagada. Ja sellest tuleb tohutu jõud sinu ellu, et sa suudad vastu seista nii, nagu Jeesus seisis. 4. valdkond, kus meil võib kiusatus tulla, on usukahtlused. Ka väga usklikel ja sügavalt usklikel inimestel võivad tulla usukahtlused. Võivad tulla need perioodid, kus sa küsid, kas Jumal on olemas, kas ta ikka vastab palvetele, kas ta ikka, aga maailmas on nii palju kurja ja sõdu, et kus see Jumal siis on, et need võivad tulla mitte ainult maailma inimesele, need küsimused, need võivad tulla ka usklikule inimesele. Eriti siis, kui ta pikka aega ei näe palve vastuseid, eriti siis, kui ta pikka aega tunneb väga suuri raskusi. Aga kahtlus võib meid viia Jumalas sügavamale. Need viivad meid viia hoopis kasvamisele, kui me tegeleme nende probleemidega. Kui meil on need küsimused, mis siin üleval on, siis me võime hoopis hakata uurima Jumala sõna ja kasvada Jumala tundmises ja saama hoopis oma usule, saame kinnitust. Järgmine, 5. on valdkond, milles meil võivad olla testid ja katsumused, on andestamine ja armastus teiste inimeste vastu. See ei ole lihtsalt, et keegi on mind solvanud korraks ja ma pean talle andestama, aga teate, selles maailmas olen mina kuulnud väga palju selliseid olukordi, kus ma mõtlen, et need on nii hirmsad, et kuidas küll inimesed suudavad neid andestada, kui on näiteks kas või oma vanemad seksuaalselt kasutanud ära lapsi, kui on tapetud sinu pereliikmeid, väga-väga palju hirmsaid tegusid. Ja ometi Jumala sõna norm ütleb, et peaksime andestama teistele, muidu oleme ise selle viha ja andestamatuse vangid. Isegi aidata vaenlast, jääda lahkeks ebaõigluse keskel, kui sa koged seda. Lugesin hiljuti ühte raamatut sellest Corrie ten Boomist, ma ei tea, kas keegi teab, see on üks Hollandi pere oli, kes varjasid juute sõja ajal oma kodus ja selles sattusid lõpuks ka koonduslaagrisse, kus siis Corrie ten Boomi õde jättiski oma elu. Ja terve selle raamatu, kui sa loed, siis kui sa näed selle uskliku õe, kes seal lõpuks suri, näed tema suhtumisi, näed tema usku keset seda põrgut, sõna otseses mõttes põrgut ja piinamisi ja ahastust ja kuidas ta säras, kuidas ta andis valgust keset seda pimedust teistele, kes olid veel lootusetumas olukorras. Isegi surres selle keskel naeratus näol lõpuks. Ja siis tema õde, kes oli, ütleme, vähem võib-olla Jumala loomusega, Kristuse südamega, ka usklik, tema elas kõrge vanuseni, pääses sealt imekombel ühe ametniku kogemata tehtud vea tõttu, pääses sealt vangilaagrist ja kuulutas pärast hiljem Kristust kogu maailma erinevates riikides. Siis mõtledki nagu seda kõike, et kui oluline on jääda kristlaseks ka keset kõige jubedamaid olukordi. Sellel nädalal juhtusin lugema veel ka ühest Šoti preestrist, kes otsustati põletada tuleriidal kõigi inimeste ja rahva pilgu all ja tema piinajad siis ei saanud seda lõket hästi põlema, nii et kui ta kinni seoti, siis ta ühelt poolelt põles nagu vähem ja teiselt poolelt nagu põles rohkem, nii et ta piinad olid nagu veel selle tõttu suurendatud, aga ta ei, ennem kui ta sinna viidi ja siis ta palvetas tõesti nagu Jeesus, et anna neile andeks, mida nad teevad ja ta kannatas vaikides seal leekide keskel ja kuni ta siis suri ja see tema suremise viis kõnetas neid inimesi, kellele ta oli jutlustanud, kõik need inimesed, kes seal olid kuulnud aastaid tema jutlusi, said nagu sellise usukinnituse, et see, mida see mees kuulutas, ka ta oma tegudega tunnistas sellest, et see avaldas kõigile väga sügavat mõju. Et need võivad olla meie keerulised testid. Siis aga üks tänapäeva meie ühiskonna üks suurimaid teste võib olla edu ja heaolu. Olen kuulnud ja näinud selliseid dokumentaalfilme, kus kas siis Lähis-Ida või tagakiusatud maade riikidest, mis on mingid terroriorganisatsioonide või
kommunistlike võimu all, on pääsenud lääneriiki elama ja öelnud, et ma tahan tagasi minna, sest et lääneriigis on mul palju kergem kaotada oma usk, kui seal tagakiusu all hoida oma usku elavana. Nii et meie lääne ühiskonna kristlaste väga suur kiusatus ja test võib olla meie heaolu, meie edu siin, et mitte ainult kannatused ei testi meie usku, vaid rikkus, kuulsus ja edu võivad inimest väga muuta. Inimene võib muutuda uhkeks, unustada üldse oma väärtused ja kaotada ka tänulikkuse, et enam ei näe, mis sul on, mis sul hästi on. Ei oska seda enam hinnata, muud kui nõuad, aga rohkem ja veel paremini peaks olema. Et see võib olla meile lääneusklikele üks suurim test. Et meie armastus Jeesuse vastu hoopis jaheneb. Ja viimase ma tooksin on ühiskondlik surve, mis on ka lääne ühiskonnas kindlasti üks väga tugev faktor ja testimise paik on, et me usklikuna võime taluda ka pilkamist, kui me tahame usus tugevad olla, võime tajuda tõrjumist ja ka sellist ühiskondlikku survet kogu nende maailma ideaalidega, et survet oma usust üldse loobuda. Ja see võib olla meile kui usklikule väga tugev identiteedi ja julguse proov. Näiteks võtame Vanast Testamendist Noa, kes kuulutas 120 aastat inimestele, et tuleb veeuputus. Inimestele, kes polnud kunagi näinud isegi vihmasadu. Ja nad pilkasid ja naersid, aga lõpuks see tuli. Ja Noa ei jäänud häbisse vaid need inimesed. Aga ta kuulutas seda kõike evangeeliumi neile 120 aastat tegelikult pilke all. Ja võib-olla oled sinagi saanud pilkamist kogeda. Ja me teame ka Peetrust, kes samamoodi oli väga tugev usutunnistaja ja Jeesuse armastaja, aga kui tulid päris olukorrad, kui tal tuli öelda, et ta tunneb Jeesust, hakkas ta kartma ja salgas teda hoopis 3 korda. Et sageli me ei tea, millised me oleme surve all, ühiskonna surve all. Ja me teame ka Paulus, kes pöördus siis lõpuks kristlusesse, et ka sai väga palju pärast selle usu tõttu väga palju kannatada. Nii et ühiskondlik surve võib olla meie peale ka väga tugev tänases maailmas. Me peame käima igal päeval koos Jumalaga, nagu täna Taimi tunnistas, et me peame olema täidetud püha vaimuga. Püha vaimust juhitud, et jääda püsima selles ajas, kus meie elame siin praegu. Jumal laseb nendel olukordadel tulla meie ellu. 5. Mooses 13.4 ütleb ka, et Jumal laseb neil tulla. Tema ei too neid olukordi, aga ta annab loa tulla, et testida seda, mis on meie südames. Üks asi on see, kui me tuleme siia pühapäeval kirikusse ja ütleme, et me oleme usklikud, ja teine asi on, kui me oleme siit uksest välja ja meil tulevad päris eluolukorrad, kas me siis ka usus oleme, kas me siis ka nendel olukordades vastu peame. Ja Iisraeli rahva kõrberännak oli ka ilmekas näide tegelikult sellest, mis oli nende südames. Nii kui neil midagi oli halvasti, nii nad nurisesid, nii nad olid tänamatud. Ja need lood on meile kõik kirjutatud eeltähenduseks, et meie õpiksime nendest. Et isegi kui sul on pikka aega väga raske, leia alati seda, mille eest olla tänulik. Ja pea vastu nendes kannatustes ja testides ja tea seda, et kui sa oled astunud Jumala riiki, siis sa oled astunud alalisse sõtta hingevaenlasega. Tema ei väsi, nii nagu Jeesuse kõrbekiusatuse ajal ta ütles, et ja inglid tulid ja teenisid, kui Jeesus oli vastu pidanud ja ta läks ära, siis see oli ajutine. Me näeme seda Jeesuse elus ja teiste Jumala sulaste elus piiblis ja ka meie endi elus võime näha, et kurat võib mõneks ajaks meile hingamist anda ja rahule jätta, aga ta tuleb uuesti ja kavalalt jälle uue nurgalt, et me ei saa ühtegi päeva ilma Jumalata hakkama. Meil peab tekkima usklikena see tunne, et me oleme sõltuvad Jumalast. Me ei saa oma jõust hakkama. Me ei saa eilse päeva leivaga täna hakkama. Me vajame igal päeval Jumalaga osadust, Jumalaga kooskäimist. Ja
ma tahaksin teile näidata, mul on 2 slaidi peal siin pilte julgustuseks nendest inimestest. Esimene mees on siin William Carey. Et lihtsalt julgustada teid, et me ei ole esimesed, kes on kannatanud või esimesed, kes on pidanud millestki läbi minema. Teda kutsutakse, seda esimest meest siis sageli kaasaegse missiooni liikumise isaks. Ta läks Indiasse 1793 aastal ja esimese pöördunud ristimiseni kulus tal umbes 7 aastat, kui ta kuulutas. Ja selle aja jooksul koges ta tohutut rahapuudust, haiguse puhanguid ja isegi oma peretragöödiaid. Aga hiljem ta tõlkis Indias siis piibli paljudesse india keeltesse ja pani aluse suurele missioonitööle. Järgmine mees on seal Adoniram Judson, näete tema eluaastad, olen ka sinna välja toonud, et ta töötas Birmas siis, kus on praegune Myanmar, ligi 40 aastat ja esimest pöördunut nägi ta alles umbes 6 aastat pärast oma missioonitöö algust. Vahepeal õppis ta väga raskelt keelt, oli vangis ja kaotas oma pereliikmed ja tema töö tulemusel tekkis siiski tugev kristlik kogukond, mis kestab siis tänaseni. Järgmine mees on Hudson Taylor. Tema oli väga nõrga tervisega, aga ta töötas aastaid Hiinas väga raskes olukorras. Alguses oli hästi palju vastupanu ja vähe tulemusi. Tal oli ka isiklikke tragöödiaid, pereliikmete ja laste surmasid, aga ta rõhutas kannatlikkust, kohaliku kultuuri mõistmist ja pikaajalist tööd ja hiljem kasvas tema rajatud organisatsioonist üks suurimaid missiooniliikumisi üldse Hiinas. Paluks järgmist slaidi, seal on siis David Livingstone üleval, see mees. Teda mäletatakse küll rohkem maade uurijana, aga tema peamine eesmärk oli tegelikult missioonitöö. Ja ta nägi väga vähe otseseid pöördumisi Jumala poole oma eluajal. Ta veetis aastaid raskeid tingimustes reisides, aga ometi tema töö, mis ta tegi, see mõjutas hiljem missionäre, kes sinna läksid. Ja ta tõi suure tähelepanu orjakaubanduse probleemidele. John Peyton oli mees, kes teenis Vaikse ookeani saartel kannibalistlikke siis inimsööjate hõimude keskel. Alguses surid tema naine ja laps ning ta elas pidevas ohus, aga tulemused tulid väga aeglaselt, kuid aastate pärast olid suured kogukonnad, kes pöördusid kristliku usku. Siis see mees siin, Georg Müller, ta ei olnud tegelikult klassikaline välismissionär, vaid tema kohta oli siis kuulus lugu, et ta palvetas mõne inimese pöördumise eest aastakümneid ennem, kui see juhtus. Ja mõned tulid usule alles pärast tema surma. Siis üks naisterahvas ka, Amy Carmichael, tema oli siis 50 aastat töötas Indias ja suur osa tema tööst oli nagu väga nähtamatu ja väga aeglane. Laste päästmine, millega ta tegeles, kogukondade teenimine ja usalduse võitmine ja tema mõju sai nähtavaks alles väga palju hiljem. Ja siis viimane mees, kõige noorem siis sellest ajaloolisest reast on Jim Elliot, missionäri siis märter. Ta on üks tuntumaid näiteid selles suhtes, et kuigi tema lugu on natuke teissugune, tema oli väike poiss, kes tahtis saada väikse poisina juba unistas lenduriks saamisest ja kui ta sai lenduriks, siis ta sai selliseks missionilenduriks, et tal oli südames üks õim, Huarani õim, keda siis nimetati aukadeks Ecuadoris. See oli selline hõim, kes välismaailmaga praktiliselt ei olnud mingisugust kokkupuudet ja oli välismaailma suhtes hästi vaenulik. Ja Jim Elliotil oli ka 4 kaaslast, kellega nad valmistusid siis minema sinna selle hõimu juurde. Nad õppisid keelt, lendasid piirkonda ja püüdsid nendega kontakti lüüa rahumeelselt. Aga esimene kontakt, kui neil tekkis, et nad maandusid sinna hõimu keskele, siis nad tapeti ära kõik kohe esimesel korral. Ja Jim Elliotil ja tema kaaslastel, neil olid naised ja väiksed lapsed. Ja võiks öelda, et sinna see lugu lõppes, aga ei. Jim Ellioti lesk, Elizabeth Elliot läks hiljem sama hõimu juurde elama ja see hõim tuli tegelikult kõik usule. Nii et me näeme, miks ma neid inimesi teile ette toon, et see, et midagi saavutada, meie tahame ka siin Hiiumaal saavutada, see nõuab midagi, see on üks hind, see on üks ohver ja see võib-olla on nii, et me loodame seda, aga meil ei ole seda garantiid, et meie silmad seda näevad, aga ma tahan öelda, et see töö ei ole tühine, mis me teeme.
need palved ei ole tühised, kui me tuleme võib-olla 3 kokku palvetama või piiblit uurima, see iga kord see on tähtis, see on oluline, Jumal näeb seda, Jumal teeb tööd, mida meie silmad võib-olla alati ei näe. Ja iga julgustav sõna, mida sa ütled kellegile, iga Jumala sõna, mida sa kuulutad. Sellel nädalal oli mul elus selline olukord, kus neljapäeval üks töökaaslane hakkas ära minema ja ma küsisin ta käest, et kas lähed siis õppima kooli jälle ja ta ütles, et ei, ta läheb Tallinna kaudu, et tal on isa vähis ja vanaema vähis, mõlemad on korraga Tallinna haiglas sees. Ja tema kahjuks ei ole kristlane, aga ta on Jehoova tunnistaja. Ja ma tean seda, et Jehoova tunnistajad ei usu jumalikku tervenemisse ja ma küsisin tema käest, et kas teie usute, et Jumal võib tervendada? Ta ütles, et ei, me ei usu selliseid imetervenemisi. Aga ma teadsin, et üks nende koguduses käiv tüdruk oli minu lapse klassiõde ja haigestus ka vähk ja me oma kogudusega palvetasime selle tüdruku eest. Ja see oli sellises, et nad 9. klassis, ta oli noor tüdruk, 4-15-aastane, kui ta haigestus. Ja selle tüdruk ise on Jehoova tunnistaja, tema vanemad, aga meil oli kogu aeg kokkupuude nende vanematega ja vanaemaga ja me palvetasime koguduses selle eest ja see tüdruk sai terveks. Ja siis ma ütlesin selle töökaaslasele, et me palvetasime teie koguduses selle eest, et Jumal tervendas teda ja siis ta ütles, me ka palvetasime. Aga siis vestlusest tuligi välja, et mida nemad palvetavad. Nemad palvetavad jõudu selle olukorras hakkama saamiseks. Ja siis ma ütlesin talle, et mul on peres 2 pereliiget, kes on olnud vähis ja keda Jumal on üleloomulikult tervendanud, kes ei ole nagu, arstid ei ole andnud mingisugust lootust, et Jumal võib ka üleloomulikult tervendada. Lihtsalt külvata seda usku ka tema ellu. Ta läks sealt ära ja ma ei tea, aga ma ei tea seda, kas Jumal teeb nende sõnadega tööd, aga mul on see usk, et teeb. Et võib-olla ta ei olegi kunagi kuulnud, et Jumal võib ka tervendada. Nii et meie võime teada, et vahest meie usuelus see muster võib olla pikk ootamine, väga vähesed nähtavad tulemused, palju raskusi, aga sellel kindlasti on hiljem suur ja sügav mõju. Ja ma tahan lõpetuseks teile lugeda 2 kirjakohta ja siis on kõik. Esimene kirjakoht on 2. Timoteuse, need on ka siin viimase slaidi peal, kui Urmas vahetab, siis saate paremini jälgida. Urmas, palun viimast slaidi. Aitäh. 2. Timoteuse 3:12 ütleb, ja kõiki, kes tahavad elada jumalakartlikult Kristuses Jeesuses, kiusatakse taga. Võib-olla meil ei ole kogu aeg alati tagakius, aga kui sina tahad teha Jumala tahtmist, siis sa saad elus kogeda tagakiusu. Kui su elu on kogu aeg lill ja sul mingeid raskusi ei ole, siis võiks öelda, et kas sa ikka oled usus. Et meil kahjuks käib see usueluga kaasas, et meie elus on võitlused ja raskused. Aga meie Jumal on meiega nendes. Tema on suurem, sest tema on võitja ja tema, nagu me lugesime täna, ta valmistab meile ka alati väljapääsu nendest. Ja viimane kirjakoht on 1. Peetruse 1. peatükis salmid 3-9. Kiidetud olgu Jumal, meie Issanda Jeesuse Kristuse Isa, kes oma suurest halastusest on meid uuesti sünnitanud elavaks lootuseks Jeesuse Kristuse ülestõusmise läbi surnuist, kadumatu ja rüvetamatu ja närtsimatu pärandi saamiseks, mis on taevast talletatud teile, keda usu kaudu Jumala väes hoitakse päästeks, mis on viimsel ajal valmis ilmuma. Sellest päästest te rõõmustate üliväga, ehkki praegu peate nõnda aega kurvastama mitmesugustes kiusatustes, et teie usk läbi katsutuna leitaks palju hinnalisem olevat kullast, mis on kaduv, ent mida siiski tules läbi proovitakse ja oleks teile kiituseks, kirkuseks ja auks Jeesuse Kristuse ilmumisel, keda te armastate, kuigi te ei ole teda näinud, kellesse te praegu teda nägemata ometi usute ja rõõmustate üliväga kirgastatud rõõmuga, kui te võtate vastu usu eesmärgi oma hingede pääste. Nii et, kallid õed ja vennad, olge julgustatud, ärge andke alla raskustes ja kiusatustes ja kui on väga raske, minge rohkem veel Jumala ligi. Amen.